Наци телевиденийӗн эфирӗнче «Яш чух, ҫамрӑк чух» черетлӗ кӑларӑмра студентсен ҫуркунне фестивале кану лагерьне ҫитсе курӑпӑр. Проект хастарӗсем ГТО виҫисене хӳтӗлӗҫ. Кӑларӑм вырсарникун ака уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 20 сехетре эфира тухать.